media rokno bo hambai, chwng tini Tipra Mothani wngwi kaisa press meet khaina thangwi tongo. Je tini je press meet chwng khaina thang tongmani, aboni main reason wngkha, first wngkha chwng 15 tarikh o, o mas ni 15 tarikh, 15 February, Agartala Town Hall o kaisa program khaina thangwi tongo. A program ni bumung wngkha Meet and Greet the Bubagra. O program ni thik chengjaknai sarini 4 PM. O program ni main motive ba je main naisikmung wngkha, chini joto school, college, university pori tongnai satro satri rok tei kaisa program khaina thangwi tongo, tai joto sikla sikli rok tei kaisa program khaina thangwi tongo. A program o chini main basically chini bubagra phai manjak phainai as a chief guest, bo tongnai ba a din bubagra o program phai manjak phainai as a chief guest. O program ni main naisikmung wngkha chini sikla sikli ba je pori tongnai rokno. Omo tei kaisa program live interaction khainai chwng a jaga o, a somoyo bubagra no je mane kok swngna muchungmani, a kok swngwi manai, bubagra answer rwnai no bisingni. Tai main naisikmung, tei kaisa naisikmung wngkha program ni chini sikla sikli, tai je pori tongnai rokni bwskango future o tamo samung, ba chini Tipra Mothani naisikmung tamo, ba chini tamo daitto, ba chini society ni upor, chini je satro satri sikla sikli rokni, abono teibo chwng kok salainai kwbangma. So, ang jotono koinai, joto sikla sikli Agartala tongnai, tei Tripura o Agartala phataro je tongnai rokno ang koinai phai manjak phaina bagwi, o program wngnai, jaga sai rwdi Agartala Town Hall, 15 February, 4ta chini chengjaknai program. Tei kaisa o jaga o program aboni yagulo koyekta cultural program khaijaknai. Chini basically chini Tiprasa hukumu hukumu twi je cultural program kisa kisa khaijaknai, a program tongnai chini program schedule o. Tai tei kaisa koina muchungmani hwnkha khe, a program o sudu je pori tongnai sikla sikli bongni bagwi simi buya, Agartala o je tongnai amchai okra chalai joto borok phai manjak phai manai, baksa confuse wngmano, program khe sudu satro rok bagwi simi da, sikla rok bagwi simi da, amtwiya je o program phai manjak phaina muchungnai joto borokno chwng welcome khaio, chwng Tripura ni wngwi jotono koinai phai manjak phaina bagwi hambai. Sabo sanai? Hingke chini takhuk le mano no sai khna rikha. Hingke chwng tarikho chwng kaisa interaction program khai tongo. Haiphano ang nono teisa kaham khe sai mano. O program kha naidi chwng bubagra bai nukjago, gilamo borok no malaina muchungjago. Kintu bo bai malaina maya directly, karon onek process, long process ni twi malaina. O program hwn bagwi khai tongo je norok jodi adino bubagra bai malaina muchungkhe nokno chwng kaisa nokni bagwi chwng program khai tongo, norok directly o jaga khai bubagra bai malai manai. Tarpore norok any question, nokni bwkhao gilama question tongo, chwng kwbangma kami rogo thangkha hwnkhe chwngno kwbangma borok swngo, bubagra no wngwi sadi, wngwi sadi. Tabuk chini through twiya norok directly phai norok o question rok khai manai bubagra no. Aboni logi chwng tei kaisa o jaga tongo, koyekdin swkang khoroksa mwnai bwrwi masa, bo taekwondo champion da tamo karate champion wngmani, chwng bono facilitate khainai hinwi uansukha. Hambai. Tei jotono phai manjak baina bagwi chwng.